mae eisiau menyn ar rhain. Beth am i ni wneud menyn ein hunain? Ie! Ac i ddim credu bod ni'n mynd i wneud menyn. Dwi am roi hufen dwbl yn y potyn yma. Lan at hanner ffordd. Gweithwch stop, oce? Stop! Oce. Yna, dwi am ychwanegu y marblis i helpu gyda'r cymysgu. A wedyn mae rhaid ni ysgwyd am 5 munud. Barod? Ni'n ysgwyd y hufen fel hyn. Fi'n troi fel y hufen. Da iawn, bawb. Ysgwyd gwych, dyna ni. Chi'n barod i weld? Ie. Waw! Drychwch. Wow! Drychwch allan. Wow! Wow! Wait, dwi'n rhaid i'n sweet corn. Fel sweet corn. Ydych chi eisiau trio'r menyn? Ie! Waw! Drychwch. Wow! Mae'r lwmpiau bach o fraster oedd yn nofio gwmpas yn yr hufen wedi gwahanu o'r hylif. Wrth i ni ysgwyd ac ysgwyd y potyn, i ni wedi defnyddio grym i greu menyn. Ych chi eisiau trio'r menyn?